Borok Hamkrai channel o haino hai joto takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Kha khaio norok kaham no tongbaina hinwi. Tini ang jotoni slai requested video no khaina nai tongo, amo hinkhe Kokborok to English sentence translation. Ang tini 20 ta Kokborok to English sentence translation no o video o discuss khainai. Video no skip khayawi puilani simi paithak jora nai tongdi. Takhuk tei bukhuk song, tumungno norok ani samungno chajagwi tongo tei ano support khaina muchungo hinkhe, please ani channel o subscribe khaidi tei video o like khaiwi nongni kiching song bai bo o video no share khaidi. Hambai. Kokborok bai belai no hambai hinmano English bai hwnai, "Thank you so much. Thank you so much." Nini bwslaino sakani bua o phwnangwi, "Thank you so much. Thank you so much," hinnai. Kokborok bai nwng bo jagani hwnmano English bai hwnnai, "Where are you from? Where are you from? Where are you from?" Kokborok bai nini para buro hwnmano English bai hwnnai, "Where is your village? Where is your village? Where is your village?" Kokborok bai nwng buro o tong hwnmano English bai hwnnai, "Where do you reside? Where do you reside? Where do you reside?" Reside mane tongmani no hino. Kokborok bai nini bumung tamo hwnmano English bai hwnnai, "What is your good name? What is your good name? What is your good name?" Kokborok bai nwng phungni tiffin da khaikha hwnmano English bai hwnnai, "Did you have your breakfast? Did you have your breakfast? Did you have your breakfast?" Kokborok bai nwng diborni mai da chakha hwnmano English bai hwnnai, "Did you have your lunch? Did you have your lunch? Did you have your lunch?" Kokborok bai nwng horni mai da chakha hwnmano English bai hwnnai, "Did you have your dinner? Did you have your dinner? Did you have your dinner?" Kokborok bai nwng tamo mui songkha hwnmano English bai hwnnai, "What did you cook? What did you cook? What did you cook?" Kokborok bai mui da thokka hwnmano English bai hwnnai, "Is the curry tasty? Is the curry tasty?" Kokborok bai twi khopsa nwngna da eba twi nwngna da hwnmano English bai hwnnai, "Would you like to have a glass of water? Would you like to have a glass of water? Would you like to have a glass of water?" Kokborok bai achukdi hwnmano English bai hwnnai, "Please be seated. Please be seated. Please be seated." Kokborok bai thangna swkang mai chai thangsidi hwnmano English bai hwnnai, "Please have some food before going. Please have some food before going. Please have some food before going." Kokborok bai tini horo thuwi thangman ble ani nogo hwnmano English bai hwnnai, "You can spend the night in my house tonight. You can spend the night in my house tonight. You can spend the night in my house tonight." Kokborok bai nogo borok da tongbai hwnmano English bai hwnnai, "Is anybody home? Is anybody home?" Kokborok bai ang mayok khuika hwnmano English bai hwnnai, "I am hungry. I am hungry." Kokborok bai ang belai no mayok khuisukha hwnmano English bai hwnnai, "I am extremely hungry. I am extremely hungry. I am extremely hungry." Kokborok bai ang mwktwrwi phaikha hwnmano English bai hwnnai, "I am sleepy. I am sleepy. I am sleepy." Kokborok bai khwna phungo ano kisa dakti sochai ridi hwnmano English bai hwnnai, "Please wake me up early tomorrow morning. Please wake me up early tomorrow morning. Please wake me up early tomorrow morning. Kokborok bai, ang belai no joli sukha hwnmano English bai hwnai, I am very angry. I am very angry. I am very angry.